Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143 DZMR Missions Radio. Itiag na mga oras na kakalsat, alas 5:51 itiag sapa. May sama nga nagasat na parabor ka na yung baghag sa pagkakabsat. Iti biyernes, may katalupulo iti mabilang iti bulan, iti Setyembre. Mauding aldaw kakabsat. Mauding aldaw iti dating nga bulan, iti Setyembre. Kat sinanama kakabsat nga adda kayo iti nasaya at maning nga kasasaad iti dating nga gundaway. Ang kayo kadi maragsakan, nga dahi iti mauding aldaw. Iti dating nga Setyembre, kain tunubigat. Adda tayon kakabsat, iti may kasangapulo nga bulan, iti dating nga tawon kakabsat, kat di ulip-lipatan, ti agyaman iti apo, anyaman ti kasasaad yo, anyaman kakabsat, aramidin nyo, masapol ng isublito yung amin ti Gloria, dayaw kin panagyaman iti apo, kita makipagpaset man dati nga programan kakabsat, ti panagadal tayo iti sasaw iti apo, ti agsapan at nuwan iti namnama, manipud Lunes sa gingana iti Biyernes, iti dati nga istasyon, 1143 DZMR Santiago City, tinaragsa ka mang kabkablao kada kayo iti Aldao, iti Biyernes, Lawrence Salazar.
Dahil ako makakabsat, iti tarigaga ito ya. Diyak kayat iti sumina iti arpad po apo. Ang ko kayat iti sumina iti prosensyam. Anayin ko mga marikrik na tayo. Ayan yan nga, ragsak iti biyag. No kasi iti mapasamak ka dati ya kabsat. Anyway, kasi makipaglukat kayo kado anda nga lawa basaan iti libro ti Acts wenno Aramid kapitulo 6 uno aging gana iti 15 kakabsat. Kunana kadagiting aldaw idi umado iti bilang dagiti adalan timmaod iti ririt dagiti Hudyo a Griego iti pagsasaoda ken dagiti sigud a Hudyo. Nagreklamo dagiti Hudyo a Griego iti pagsasaoda anabaybayan dagiti babae abalo iti bunggoy da iti inaldaw apan nakaiwaras iti rasyon. Iniyaban nga rod dagiti 12 nga apostoles dagiti aming nga adalan ket kinunada sana rumba nga baybayan mi iti panakaikasaba iti sao iti Dios tapno tamingen mi iti panakaiwaras dagiti rasyon. Pumili kayo nga rod kakabsat iti 7 a lalaki iti grupo yo anasaya at idamdamag na nasirib ken napno iti Espiritu Santo isuda iti isaad yo ang mga sikaso kadagitoy abanbanag iti kasta maipamaysami iti agkararag ken mga saba. Naragsakan da amin iti imbagada dagiti apostoles pinili da ni Esteban may sa lalaki ang natibker iti pamati na ken napno ti Espiritu Santo. Napnuan parabor ni Esteban ken anay iti panakabalin nga ited ken kuana iti Dios. Naindaklan dagiti milagro ken datdatlag a pagilasinan iti inaramid na iti imatang iti tattao. Ngem natakwatan da adida kabailan ni Esteban gapo iti kinasirib ken iti espiritu anang ibaga iti sauen na. Iti kasta pinasuksukan da iti sumagmamano lalaki ang mga ibaga nang ngegmi ni Esteban ang nagsao ti maibusor kini Moises ken iti Dios. Kasta iti panangsugod da nga agpungtot ken kuana dagiti tattao. Dagiti panglakayen ken dagiti mamaestro iti lintag tiniliwdan ni Esteban sada indatag iti Sanhedrin. Nagiparangda kadagiti ulbod a saksi a nagkuna di mamingga ngagsasao daytoy a tao kadagiti maibusor iti daytoy nasagraduan templo tayo ken iti lintag ni Moises. Nangegmi ako na arbaan daytoy ni Jesus at taga Nazaret iti templo ket balbaliwan na dagiti ugaling ay patawid ni Moises kadatayo. Verse 15, minatmatan dagiti amin akamkameng iti Sanhedrin ni Esteban ket nakita da akas larupa iti maysang anghel iti rupa na. Madaydayaw iti apo kadagito nga sasaunang nga intay manen na binasa iti daytoy aldaw. Manin ano tayo kakabsat nga in-share datoy manipod iti daytoy libro iti Aramid particularly iti daytoy ni Esteban ngem amoy kakabsat every time nga pagadalan tayo ket adda iti naisingsing ngayan nga itid na ipaay na iti tunggal maisa kada tayo ket sinanamak ang uri da kayo kakabsat ket kas jimot kahit kung ulitin kakabsat nga itinagan nga Esteban ket naadaw iti saong Stefanus corona ti kahit nga saon kakabsat may nga premyo nga mabalin nga ipaay iti maysa nga tao nga nagbalegi hala nga di beauty contest makikita tayo nga da corona na uri pesika nga nagbalegi ka iti biyag mo adda iti corona mahala nga corona nga ordinary no di ka adda iti corona iti agnanayon kakabsat nga masarakan to iti langit kakabsat ket ket ano kita intay kakabsat maikarila unay daytoy nga nagan kin Esteban. May isa nga tao nga natibker iti pamati na kinapnapnuan ti Espiritu Santo. Talaga nga faithful isu nang agserserbi ti Apo. Ket ka maudyanan na iti panagbiag na insuot na iti maysa nga corona iti maysa nga martir. Kasatno kakabsat isu dayto ti pagadalan tayo. Iti dayto nga bigat ka sumango tayo manen iti baro maning nga agsama baro nga biag ken Kristo. Aya adda kumamot nga baro nga wenno fresh nga adal nga maadal tayo iti daytoy nga sasao iti Apo nga mabalintay man nga masakdon nga pagbiyagan iti daytoy nga aldaw. Well manipod di binasa tayo nga pakaistorya ni Esteban adda iti maadal tayo ditoy kakabsat. Aya nang rugi nga nagserbi ni Esteban idi nga mangrugi nga agsagaba ken adda iti narigat nga kasasaad iti iglesia iti daytoy nga gundaway. Numampay adda nga immado iti namati nga tinaging problema mat immado mo ti parikot. Aya, adda dagiti agreklamo, agtantanobutob, nga kunada nabaybay andan dagiti babae ket daytoy nga parikot nga sulbar idi nga dagiti disipulos nang pili iti 7 nga lalaki nga mangkita kadaytoy nga parikot.
Kaput handang nga masulbar, ngam sige rod, agpili kayo from your group, iti 7 nga tao, ta isu dati mang tamang. Kaya, una na nasulbar da ito nga problema. May sa kadagito, siyempre nga lalaki nga napili, kat ni Esteban, iti trabaho na, kat tamingin na, iti panakaiwaras na gitirasyon. Kasi inrugi da ito nga panagserbi na, makita tayo kakabsat, itirag-o nga addaken kwa na. Numan pa iti panagserbi nga na ipaaiken kwa na, kat maipapan iti panangiwaras. Panangiwaras kadagiti taraon, para iti napisikalan nga kasasaad ti kaduana, bigbigan na, nga daytoy ket maysa nga panagserbi iti Dios. Di ko natin siguro takat feeding ministry. Mabalin no si kan Esteban kay kalsat, kas narigat mong awaten. Ang aramidin daytoy nga klase nga panagserbi. No kitain tayo, masirib. Talagang godly man. Kilalang nalaing adati puso na ti panagserbi kahalaing. Nalaing iso na intelihente ni Esteban. Ngem apay na naging kasya iti naging akum na. Kadagiti pitong napili. Ngayon, makita tayo kakabsat, nga awan ti reklamo na. Awan ti reklamo ni Esteban. Intake na dayjay nga pinagserbi iti Apo. No kasla ka kin Esteban nga may isang nalaing nga mga kasaba kakabsat. Dagiti dumang sa totoo lang, mas nalalaing pa'y kadagiti dumang apostol. Kasi mabasa tayo iti may isang sermon na iti Kapitulo 7, iti libro ti Aramid. Numan pa'y may isang nasirib, nalaing nga mga kasaba ko na gardatay, si papakumbaba nga inawat na iti pagrebengan na. Kas may sa kadagiti pito nga lalaki nga nang tamang iti panangipaay iti taraon para kadagiti namati. Ay nga kabsat, nakasagana ka kadi. Ti anyaman nga panagserbi nga ipaay ken ka iti Apo. Nga numan pa'y saan unay nga makikita, saan nga prominente, nga kasla feeling mo na baba hanga well known when nalatak kuma nga ministry di unag church ket music ministry praise and worship dagiti MC ag sermon ag exhort ag praise and worship yung mga Sunday school teacher ngem dati kin Esteban kay kabsat ket mangtamang mangted iti makan kadagiti nga believers. No kita ante hanunin nga makikita kung agarod hanunin nga prominente. Ang kasla na baba iti panagkitam. Ngem kaskin Esteban kay kabsat nakasagana. Nakasagana ti anyaman nga panagserbi. Kumusta ka met kabsat? Nakasagana ka met laeng kading agserbi. Ngano man pay awan iti makakitkita mangisagana iti taraon nga agserbi iti labisaan, agdalos ti kapilya, agpunas iti tugtuga, agyurnos. Awatem ka di dayta nga challenge nga, awatem ka di dayta nga panagserbi kakabsat. Awatem ka di dayta nga panagserbi iti Dios. Malagip ko laing ni Pastor Roger ide agdadamo nga graduate, fresh graduate isuna, manggimong isuna. Dita Rizal kakabsat, so agitugot iti tugaw, sunan tupay na dumanon iti lugar, agwalis isuna. Kung bagas senior citizen na yata yung dayta nga tiyempo kakabsat. No dumting itang nga lugar, so napailaing ti agwaykay, agirnos, amin. Santo manggimong tupay. Ang gimong tupay no tutuusen, mabalin namot nga mangibaga, dagiti kakadwa na di hotel, nga pan yung mamot irnos. Ngem, anyan nga testimony na aging gana tata sila lagip. Ngem hanga nagkid kabsat. Dahil nga work na naging the beginner iso nga pastor kabsat. Ayat nga kabsat awatem ka di dayta nga panagserbi iti Dios. Impakita ni Esteban iti naidumduma nga panagserbi iti Dios. Numan pay basit isangwanan iti tao, si sasagana isuna nga agpaaramat para iti pagayatan iti trabaho iti Dios. Ayat nga kabsat nalatakman prominente man dayta work mo ministry ka kabsat na necessary kakabsat nga makikita da ka when no apresyaran da ka kanayon ti pagserserbian tayo ti pagararamidan ti kasta kabsat ket ni Apo Dios. Mangrugi ka kadin nga agaramid iti maysa nga banag para iti Apo iti daytoy nga aldaw kakabsat. No inyo ti baga ti pastor nga masapol iti church ayan kung mga sikamamot ti mapan ag-volunteer tayon. Dararamidin tayo dadya nga para iti pastor tayo, nga para iti sinuman. Di ka dararamidin tayo dadya para iti dayaw. And may nga paset iti panagserbi tayo kakabsat.
Kas addang agtultulo isuna ni Esteban ti panagserbi kakabsat iti Dios. Mabasa ta di verse 8 kunana, nagaramid ka dagiti nakakaskasdaaw ken dadakkel adat datlag ka dagiti umili. Ti si asino man nga tarigagayan na iti maaddaan iti nabalay nga panagserbi iti Dios. Anyaman nga panagserbi, masapol kakabsat nga adda nga agbibiyag tayo iti sasao iti Dios. No kayat mo ti maaddaan ti espiritual nga bilag, masapol nga ammom ken agbiag ka iti sasao iti Dios kakabsat. Malagip kumat iti agpaspastorak pala in Manila kakabsat. Di anti church ni Pastora Joy. May isang dakkel mega church da jay ayan na ide. Ket digiti usher kakabsat. Dagiti usher no umunog kakat iso iti manggreet ken ka. Talaga napakumpabada. Good morning, yun ang kanila. Ngim no kitang ti akim da kakabsat. Adda ka iti bank manager iti Makati. Adda ka ti owner iti may isang pagtakilakwan iti Mega Mall. Kasi dadakkel da nga tao. Ngim iti trabaho da unod church, iti church kakabsat ket ag-asher da ka dagiti tao. Makitam di kinapakumbabada, makitam di kinasincere da kakabsat. Handa kitaan di posisyon da iti komunidad, kitaan da iti panagserbida iti no inya ti mabalin nga wagas nga panagserbida iti Apo. Ayat nga kabsat, kumusta iti panagserbim iti Dios? Adda kadi nga nabuyugan iti panakaammo iti sasao iti Dios. Adda kadi nga agserserbi ka nga si papakumbaba anyaman nga klase nga ministry ti adda ken ka. Adda ka kadi nga agtultulnog ken agdigtignay babaan ti panangidalan ti Espiritu Santo. Babaan iti sasao iti Dios. Moy kakabsat nagragsak iti mangrugi nga agserbi iti Dios. Nagsayaat iti panagtultuloy mo nga agaramid ngem. Anyan nga rag-o, nga agmodo iti biyag mo, nga adda ka nga agtultuloy nga agserserbi iti Dios, nga masarakan na tayo iti Apo kakabsat, nga agserserbi iti Apo, nga faithful tayo kini Apo Dios. Anyaman naglablabasan tayo, anyaman kakabsat, nga rigat nga napasaran tayo kadagiti naglablabas. Nga kas kitain tayo kakabsat, iti panagdaldalyasat, iti panagbiag tayo, makipagkunatahin to kini Apostol Pablo, nga kuna na inaramid ko, iti amin akabailak iti salisal, na danon kon, iti pagpatinggaan iti lumba. Nagtali na edak iti pamati. Adu dagiti napingit kakabsat. Nga nangrugi iti panagserbi daking Kristo. Adda dagiti sumagmamano nga nagtultulo iti panagserbi. Nga mabilbilang laangan iti mabalin. Nga makalipas iti panagserbi da kakabsat iti Dios. Nakakalungkot po. Ngum saan kakabsat ni Esteban. Yeah. Manipod idi nga naduktala na assign na dutukan isuna nga mangtameng kadagiti panangiwaras iti rasyon o numakmakan aging gana iti tiyempo iti papatay na adda kakabsat nga mataleg nga agserserbi iti Dios. Nagserbi ni Esteban iti aming nga pigsana. Di verse 15 nga mabasa na binasa tayo nya ko na ket iso amin dagiti adda nga agtugtugaw iti pangukuman idi nga iso nga minatmatan da nakita daday di rupa na akasla rupa iti maysa nga anghel ket idi nga indaton na iti naudi nga angus na nga agserserbi iti Dios kuna na adtoy akit kitaek dagiti langit as silulukat ken iti anak iti tao nga agtaktakder iti makannawan iti Dios madaydayaw iti Apo nga uri pa idi maudi nga anges na nakita na daytoy nakita na iti Dios aya ket adtoy iti maysang adipon iti Dios nga nagtultuloy nga nagserbi iti Dios aging gana iti maudi nga anges iti panagbiag na aya ket ayat nga kakabsat anyaman iti mapaspasamak haantay nga i-disconnect. Ay iti relasyon tayo iti Apo. Hantay nga pumanpanaw. Iti panagserbi tayo iti Apo. Taday tanto iti mga paay. Asher tumat kada tayo. Nga mapan. Iti langit kakabsat. Kat kasta tayo kumamat kabsat. Awan kung maiti agsanod. Amen. Hindi na muso ang mag-backslide. Ikatan tayo di panunot tayo nga agsanod. Give up. Ag-backslide. Yeah. Awan kung makabsat iti aglambis. Awan kung mamot iti ag-surrender. Iti panagserbi na iti Diyos. Ngam adda kuma nga masarakan na tayo nga matalag nga agserserbi iti Dios aging gana iti iyumay nan tumanen wenno aging gana iti maudi nga anges tayo kakabsat madaydayaw iti Apo. Amoy kakabsat saan laeng nga naidumdumang nga wagas ti panagserbi
ni Esteban ngem iti panang ipakita na no siya asino iti Dios nga mangisalakan iti tunggal maysa kada tayo. Ni Esteban imparangarang nakakabsat iti biyag na no siya asino ni Jesus. Mabasa tayo nga adan isuna iti kuna na nakita daday di rupa na akas la rupa iti maysa nga anghel. Ay di ngabit isunan. Ay di matmatay isunan ket nakita da nagranyag iti rupa da. Rupa na mabasa tayo di verse 15 kakabsat di binasa tayo. Ay sipi pereng dagiti matmatada sa di langit kuna na iti mabasa tayo mo iti chapter 7 verse 55 kakabsat. Bibig nga nang mangipaduyak-yak iti langit kuna na silulukat iti chapter 7 verse 56. Makita tayo nga ni Esteban addang imparangarang na no siya asino iti manubot ng kakabsat. Aya pinpato dati hanamat nga aramid aging ganan na pugsat iti anges na ngamawan iti makita tayo nga reaksyon na impakita na kakabsat nagtakder isura iti nga adda iti Kristo iti biyag na. Kuna na di verse 8, kit ni Esteban anap no iti parabor ken panakabalin, nagaramid ka di nagaramid ka dagiti nakakaskas daaw, ken dakdakkel nga datdatlag kadagiti umili. Adtoy kakabsat iti maysa nga tao nga mga parparangarang iti na idumduma kakabsat nga kinaanos, kinaimma, kinapakumbaba. Isu nga kasbasahin tayo kakabsat di verse 15, makita tayo nga adda nga nakaranranyag iti rupa na narigat nga ramiden batbatun da ang gana awan ti makita nga reaction na awan ti gura nga makitam ko na nagat awan ti makita nga gura ken kuana awan iti buteng nga makita ken kuana iti nakita dagiti tattao ti aglawlaw na maysa nga nainlangitan nga dayag. Iti kinaimma iti Dios nga nangisalakan ken kuana iti makikita da kadagiti matmata na kakabsat. Agranranyag iti rupa ni Jesus. When iti rupa na. Ay agranranyag siguro nasisilaw yung mga tao. Ken nang lapunos iti kinatao na. Dahito nga lawag iti nang karit kadagiti kabusor na nang patal na kadagiti nang idadanes ken kuana. Ngam nang paragsak kadagiti gagayem na. Gapu iti parabor iti Dios isu iti magbalin ken Esteban nga idumduma iti aming nga tao iti aglawlaw na. Kaya tayo kadi kakapsat iti agbalin nga kas ken Esteban anapno iti bendisyon. Anapno iti parabor. When umabalin nga kuna tayo kadagiti bagbagi tayo adda ka din iti nagkuna kanyak. Kaya't kumet iti maaddaan no anya ti addaken ka. Kaya't kumet agbiag akas ken ka. Iti kinabasit ti parabor nga adda kada tayo, iso kadi kakabsat, iti mangiya dayo, iti tao kada tayo. Wano iti kinawadwad iti parabor nga adda kada tayo, iso iti mangawis kada kwada tapno umasidigda iti Dios. Nga naggapuan, iti kababalin nga adda kada tayo. Ayat nga kakabsat, kumusta? Kumusta ka iti daytoy nga agsapa? Kumusta ka iti daytoy nga bigat? Anya nga klase iti biyag? Iti makitkita da ken ka iti makitkita da ken ka iti aglawlaw. Mabalin may saka nga namati. Aya, may saka nga nabayagan nga believer. Apay tawan iti makitkita iti dayag. Handang makitkita da iti dayag iti Dios ken ka. Saan mo kasapulan iti dakkel nga panagserbi iti Dios kabsat? Uray anya dayta nga panagserbi. No impaay mo amin nga pigsam. No impaay mo amin nga pusom ken kararuam. Mabalin nga kun ento iti tattao ti aglawlaw mo. Kaya't kumet nga maaddaan no anya ti adda ken kuana. Kaya't ko ti agbalin akas ken kuana. Nasaya at launay kakabsat. Nga irugita yung manan iti daytoy nga aldaw. Nga kas ken ni Esteban nga napnuan kakabsat iti parabor kenan anay iti panakabalin nga ited ken kuana iti Dios. Naindaklan dagiti milagro ket daddatlag a pagilasinan iti inaramid. Wenno inaramid na iti imatang dagiti tattao. Uray sang kabasit nga banag nga aramiden tayo iti Dios. No addaan kakabsat iti rag-o ken ipaay tayo aming nga pigsa tayo, mabalin tayo kakabsat nga mabalbaliwan iti aglawlaw tayo. Into no bigat kakabsat ket Saturday, the following day is Sunday. Anya iti mabalin mo nga anya iti mabalin nga ministry nga mabalin mo nga ipaay iti Apo
iti daytoy nga gundaway. Ayatik nga kakabsat, anyaman nga klase, politik, nga ministry, nga trabaho, amin nga, kasi everything, la amin nga trabaho di unag iti church. Mabaling ako na intay kakabsat nga ministry. Kaya, haan nga bumaba iti dayaw mo. No si kakat may isang manursuro, kat paglinlinisin da ka iti church. May saka nga doktor, no si kakat pagwalwalisin da ka iti church. Kabsat araramidin da ito, yang ti tao, para iti apo. Kit kas kumakini Esteban, nga faithful, day mang tangtamang mangiwarwaras iti taraon da iti believers. Kaya, si Pupuso, in-enjoy na, kit nakita na iti resulta ng kakabsat. Kung nagkaroon tayo, haan nga masapul di dakkel nga panagtrabaho iti apo. Basit man winudakkel no si Pupusong aramidem, indragragsagang aramidem para iti dayaw iti apo. Mabalin, kakabsat, nga dumtungtungot ti aldaw, nga sika ori magmaglaka, dita kalsada kat makita da nga agran ranyag, agran ranyag, dita biyag mo kakabsat. Kat kuna ento, dagiti karubam, kapamilyam, kahit kuti agbalin, nga kasken ka sister, kasken ka mama, papa, ading, kabsat. Madaydayaw iti apo. Kung nagarod, ayati nga kabsat, sang kabasit nga banag man, aramidin tayo iti Diyos. Aramidin tayo iti Diyos. No addaan kabsat, itirag-oken ipaay tayo aming ipigsa. Mabalin tayo nga balbaliwan. Iti pamilya tayo, komunidad tayo, kang runaan iti church tayo. Don't give up serving the Lord. Awan kakabsat. Awan ti ag-give up ko ma. Awan ko mati aglusulos ti panagserbi ti apo. Dakdakkel iti mapukaw ken ka, maawan ken ka. Numaawan kay ti panagserbi ti apo. Tawatig man ngagdamod tayo kit agkararag tayo kakabsat. Madaydayaw ka apo iti daytoy nga bigat. Awan sa baling itagtag ay minu, saan nga dayto napatingnanagan mo apo? Nagadalan mi apo Diyos ti kabibiyag ni Esteban. Kit kahit mi apo Diyos, iti naisingsinga yan. Nga panagserbi ken ka. Basit man winudakkel, dayta nga akam apo. Apo, tulungan na kami nga ma-enjoy. Tulungan na kami apo Diyos. Garabidin mi nga si Pupuso dagitoy. Wan apo Diyos, adu dagiti laglablabasin tunggal may sakada kami. Na dumadu mga sakit, na dumadu mga parikot, na dumadu mga kasasad. Nga adu nga balay kastamot nga panakaupay. Adu nga bendisyon apo Diyos. Ken adu nga kapadasan. Ken idi daytoy nga naglablabasan mi apo, ipaay mi. Iti panagyaman ken panangidayaw mi ken ka. Agyaman kami apo, kadagiti tiyempo nga nagkasapulan kami agsipod. Danapadasan mi apo iti kinamatilag mo. Nang ipaay mo. Kadagiti tiyempo sakit kami, narik nami apo iti panangsagid ken panangagas mo apo. Gyaman kami apo Dios iti daytoy nga gundaway. Agtaktakder kami, agkamatalag kami. Kadagiti promises mo apo nga na kami baybayan apo. Ket Lord, kasangon mi daytoy nga weekend. Anyamon dagiti ministry nga maibigay po sa amin Panginoon. Aramiden mi nga daan rag-o ken ragsak. Tapno ti kasta mapaisim da ka. Awan apo Diyos iti sa balik at tarigagay mi. Kadagiti aramiden mi. No saan nga maparagsak da ka, mapaisim da ka, kadagiti addang nga trabaho nga da kami apo. Madaydayaw ka, tulungam ti tunggal may sakada kami apo Diyos. Bendisyonam. Bendisyonam apo. Ket apo dahi tinagadalan mi. May papan iti kababalin ni Esteban. Sikaman apo Diyos. Dagtrabaho ko dagiti bibiyag mi. Kaya't mi, dagbalin nga kasken kuhan. Apo idaton mi ken kada ito yung aldaw. Sika iti kumuyog titunggal may sa kada kami. Itim itirag o. Ken presensyam kada kami apo Diyos. Iti da ito nga agbalab. Usaron na kami apo. Kas nabiyag nga instrumentum apo Diyos. Para iti dayaw, gloria mo apo Diyos. Kat Lord, ti kararag ko, ulitek mapaisin da ka. Kadagiti aramiden mi apo Diyos. Madaydayaw ka, tinaga na Jesus. Amen. Thank you, Lord. Nakapuyat launay, Jesus sikat saranay, natalgedak nulakit magnaa anaasideken ka makipag na ake
pagyam kidaw po makipag na akinaldaw wen kadi apo wen kadi lubong alasaka napnut silo ken peka sinut mangaywan kaniya awan apo nudi siksika Alawen, makipagnaak nga umasidig ken ka iti titulo na kakabsat manipod mo na album tayo nga parabor mo apo. Good morning kada kayo aming kakabsat na imbag agsapa yo aming ada kay sibsiba iti radyo na ayan nyo man tatta kakabsat nga gundaway kung kanito kablawang kay manipod iti dayto nga programa tayo ti agsapan apnuan iti namnama. Kahit kung mga kablaawan dagito ito'y live streaming iti dayto nga gundaway kakabsat. Good morning ni Sister Wilma Rivera. Good morning Pastor. God bless you and your family. Limar Balbao. Amen. Lenny Giab. Good morning Pastor. Amen. Amen Lord. God bless po and your family. Ore pa kini Pastor nga Virgilin Pascual, Mamberon Pascual, Pastor Ser. Pedrito Daliego, good morning. Ma'am Lourdes, good morning po. Pastor Roger, good morning. Ma'am Delia Arok, good morning. Oripay kini sister ko nga Josie Salazar Uton, good morning. Kini engineer nga Pablo Simpliciano, good morning. Kini Ruhama Joy Salazar nga naturog kano gaputi ka review na ta CSU. Good morning anak ko. Oripay kini sister nga Shirley Salazar Blanco, good morning. Kini sister nga Josephine Salazar Uton. Ayan. Good morning Pastor and everyone. Okay, kini Mylene, good morning Pastor and everyone. Kung na namatlaan, good morning Pastor, praise the Lord, God bless us all. Angie Orpiano, God bless everyone. Ni Sir nga R. Tadeha, madamamot nga gbibuya, kini Sister nga Lita Patawi, good morning po Pastor and everyone, hallelujah. Ma'am Robelinda Arok Agustin, good morning. Kini Sister nga Perlin Montimayor Tagulak, Dipon Quirino, good morning. Dolly Pasua, blessed morning po Pastor at sa lahat. At Tolentino Paul from Ilagan City, Isabela, good morning Pastor, madaydayaw iti Apo. Repay kini Sister nga Ruby Rosa Salting, good morning Pastor, God bless po and your family, keep safe po. Happy weekend. Ma'am Robelinda Agustin, good morning Pastor and Pastora Joy. Repay kini Sister nga Josie nga Pascua, Madam Magbibuya, Sister Tolentino Paul, kuna na Regine Adlus, good morning Pastor, God bless. Jennifer Caro, blessed morning all listener and Christ kuna na. Oripay kini Sister nga Malunga na pila dito Palacio Tao, good morning. Bet Malto Madayag, blessed morning po Pastor, watching from Quirino Province. Jackson Tablak, good morning Pastor. Kini Pastor nga Marcidita Magno, amen. Blessed morning po Pastor and family, madaydayaw iti Apo. Kini Sister nga Jinky Rakal, good morning Pastor and happy weekend to all of us. Praise God, hallelujah. Maribik Aliga, good morning Pastor and family, God bless. Joe Bartolome Naragsak, agsapa Pastor kina amin nga adang agdingdingeg iti makapabiling sa sao iti apog yaman kami Pastor iti anos yung mga daydayaw iti Dios. Ori pa kini brother nga JC Mejia, blessed morning Pastor, watching here from Bambang Nueva Vizcaya. God bless your Christian program, more power to your program. Kini Sister nga Ellen Lamug, good morning. Kini Shaning Agpao, kini Ma'am Shirley Dumon, good morning. Kini Glory Joy Yakuna, good morning. Rowena Miranda siguro Pastor Filard Bumanglag, good morning. Jules Israel, good morning. Gemma Bulanade, good morning. Nyapay Ma'am Biron, good morning. Kini Sister Maluna Pila, Catherine Kinsay, amen, madaydayaw iti Apo. Richard Tapat, Dorian kini SB nga Christopher Castillo, good morning kada kayo amin. Ken kadagiti kakabsat nga agsesend iti prayer request na kakabsat. Uno mabaling kay ag-send iti prayer request yo kakabsat iti number dito 1143 DZMR. Ket ang kung nalipatak siya na well, itad kuntok atoy. Well,
Hanggang kung may memorize, si Kabjin number 1143 DZMR. Baganto ni Pastor Neme, so marsaro nga program tayo. Kaya ito, send ti prayer request yung kakabsat, ito yun to, iti dayta nga number kakabsat. Well, 0917-564-8388. Okay. Agyaman na kakabsat, iti panakiadayo mo tila so titalupulong nga minutos iti dayta nga programa. Happy weekend. God bless. Nemita, biru-biru kikneten Kaya di gamiti bilang tibitwen Kasta met Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yu ngay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917 564